Nah, oke. Itulah kapal rival Indonesia. Musuh bebuyutan bom. Tuh. Bang Meriam. Kami sedang mengintai dan memata-matai. Askar sedang tetangga. Strategi apa yang akan mereka buat, dan ternyata inilah strategi terumbang-ambing. Kapalnya bocor, Bu. Diempas gelombang diterpang. Kapalnya bocor, direksinya. Itu ada mesin gun di depan, itu hanyalah mainan. Itu rekayasa. Permainan tidak modern. Itu untuk menakut-nakuti nelayan saja itu.